Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pherangke amei kangni. Bangso pherangke amei kangni nangkok ke CEM Doctor Tuliram Ronghang kaike kaningje Karbi Anglong alongle asap ta pakonki pu ajoinesi pini ketharli asai dengponlo. Lason thakthaksi penap apor sitame Nagaon District lapen Hojai District along adui ahoi along Karbi Anglong alongle ma mate Assam alongle ma ahok chinisi bangso asai dengponpo. Lapen bang 1000 ahemtun atum aphan case pitanglo. Latum aphan ta ketharli asai kedengji aphan hukum longlo. Lata chengpo lapen ke klordung along sitame isi paisong keheno un-epin aphan biponpo lapen Karbi Anglong alongle anke kacharaikomji aphan bor-iponpo pusi ningjepon. News Desk Report, Karbi Anglong News. গতিকে সেইটো এৰিয়া আমি টোটেল আমি 5080 বিঘাছৰ মাটি আমি ক্লৰডুং আৰু লাংকাইজান দুটা মিলি আমি আজি ইভিকশ্যন কৰা, আজি আমি ছাকচেছ হৈছে। টোটেল মানুহ তাত বসবাস কৰিছে প্ৰায় 247 হাউচেছ। সেই গোটেইখিনি এইটো যোৱা বছৰো আমি কৰিছোঁ, আজি দুটা বছৰৰ আগতে আমি কৰা হৈছে। কৰাৰ লগে লগে আগতে আছিলে 1600, 702 আছিলে। 1600, 702 আগৰবাৰ, নাই, নাই, 1600, 702 আগৰবাৰ আমি ইভিকশ্যন কৰিছোঁ। এইটো আপোনালোকৰ ৰেকৰ্ড থাকিব এতিয়া। এতিয়া বাকী যিবিলাক আছে 247 হাউচেছ আছে দুটা মিলি, তেওঁলোকে হাইকোৰ্টত কেছ দিয়া হৈছে। 1000 ফেমিলি হাইকোৰ্টত কেছ দিয়া হৈছে। তাৰপাছত হাইকোৰ্ট গোটেইখিনি চাই, গোটেইখিনি ভাৰ্ডিক্ট দিয়াৰ পিছত PIL case দিছে তেওঁলোকৰ, গোটেইখিনি দিয়া হৈছে, ফাইনেল ভাৰ্ডিক্ট দি এইটো দিয়া হৈছে যে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ ফেভাৰ হৈছে, সেইটো তেওঁলোকৰ কাৰণে সেইটো ইভিকশ্যন কৰিব লাগে বুলি এতিয়া অৰ্ডাৰো আহিছে তাতে। সেইটো তেওঁলোকৰ হাৰিলে, কেছ দিয়া মানুহবিলাক হাৰিলে। হাৰাৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আৰু লগতে আমাৰ এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ, আমাৰ deputy commissioner East Karbi Anglong আৰু superintendent of police East Karbi Anglong আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ গোটেই টিমটো আমি একেলগে গৈ আজি 247ৰ হাউচেছ আমি ইভিকশ্যন কৰা ছাকচেছ হ'ল। আমি যিবিলাকৰ বেদখল আছে কাৰ্বি আংলঙত, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ইষ্ট কাৰ্বি আংলং যিমানখিনি বেদখল আছে, সেইবিলাকৰ আমি যিমান পাৰোঁ বৰ্ডাৰ এৰিয়া আমি ক্লিয়াৰ কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। আৰু বিশেষকৈ আমি দক্ষ আৰু ভাৰতৰ জনপ্ৰিয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াক ধন্যবাদ দিম। তেখেতে গোটেইখিনি আমাক পৰামৰ্শ দিছে, যিবিলাকৰ ইলিগেল বাংলাদেশী মানুহবিলাক ইয়াত আহি যিটো বসবাস কৰা, কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি যিটো দখল কৰা যিমানখিনি আছে, সেই গোটেইখিনি ইভিকশ্যন কৰিব লাগে বুলি পৰামৰ্শ দিছে। সেইমতে আমি এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ আৰু ল' এণ্ড অৰ্ডাৰ লগত আমি আলাপ আলোচনা কৰি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ লগত টাইমছ এণ্ড এগেইনছ মিটিং কৰাৰ পিছত আমি আজি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ আৰু সকলোৱে আমাক কোঅপাৰেশ্যন কৰিছে আৰু প্ৰায় মানুহবিলাকৰ নিজে নিজে গুচি গ'ল, কাৰণ এইটো তেওঁলোকৰ মাটি নহয়, বেদখলে কৰিছে। গতিকে 100 প্লাছটো ইয়াৰ আগতে গুচি গ'ল। আজি 247 আমি আজি ইভিকশ্যন কৰিছোঁ, কিন্তু বাকীবিলাকতো ইয়াৰ আগত যিবিলাকৰ অফিচাৰ্ছবিলাক গৈছে, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ secretary, joint secretary, অফিচাৰ্ছবিলাক, SP, DC যিবিলাকৰ ছাইডত গৈছে, তেতিয়া তেওঁলোকে গম পাইছে যে আমি ইয়াৰ পৰা যাব লাগে বুলি। তেওঁলোকে নিজে নিজে গম পোৱাৰ কাৰণে বাকী 100 প্লাছ ফেমিলিয়ে ইয়াৰ আগতে গোটেইখিনি ঘৰ চৰ ভাঙি গুচি গ'ল। কিন্তু 247টো আজি আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আৰু আমাৰ এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ দুটা মিলি আমি গোটেইখিনি ইভিকশ্যন কৰা সক্ষম হৈছোঁ। বাকী আমি ক্লৰডুং আৰু খান বস্তি, এতিয়া PIL case চলি আছে, তাতে যিবিলাক ইভিকশ্যন কৰা নাই, সেই গোটেইখিনি আমি হাইকোৰ্টৰ যদি আমাক অনুমোদন দিয়াৰ লগে লগে আমি সেই গোটেইখিনিও আমি ইভিকশ্যন কৰিম। ক্লৰডুং আৰু যিবিলাকৰ বাকী আছে, তেওঁলোকৰ ক্লেইম কৰিছে যে আমাৰ মাটি পট্টা আছে বুলি। কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা মাটি তেওঁলোকে এলটমেণ্ট আছে বুলি কৈছে, কিন্তু এইটো আমি গোটেইখিনি ৰেকৰ্ড চালোঁ। Revenue department আৰু আমাৰ কাউন্সিলৰ যিমানখিনি ৰেকৰ্ড আছে, গোটেইখিনি চালোঁ, তেওঁলোকৰ ইয়াত পট্টাটো নাই তেওঁলোকৰ। সেই গোটেইখিনি পট্টাটো ডুপ্লিকেটৰ পট্টা। গতিকে সেইটো আমি জিকিম, সেইটো জিকাৰ লগে লগে তাৰ ইভিকশ্যন আমি কৰিম। তাৰ পিছত যাতে পাৰ্মানেণ্ট চলিউশ্যন আনিবৰ কাৰণে বৰ্ডাৰ এৰিয়া প্ৰটেকশ্যনৰ স্বাৰ্থত আমি কিছুমানৰ স্কিম লৈ আনিম আৰু লগতে honourable chief minister লগত আমি আলাপ আলোচনা কৰিম। তাত কিছুমান পাৰ্মানেণ্ট চলিউশ্যনৰ কাৰণে আমি তাত আঁচনিবিলাক কিছুমান আমি বহাম। স্পেচিয়েলি সেইখিনি border area গুদাম নহ'লে আমি গাৰ্ডেন চাৰ্ডেন এনেকৈ পাৰ্ক চাৰ্ক আমি ধুনীয়া কৰি বনাম। আৰু ক্লডং এৰিয়া এইখিনিও এতিয়া পাৰ্মানেণ্ট চলিউশ্যনৰ কাৰণে আমি এতিয়া পিলাৰ আমি পাইলিং জৰিয়তে আমি এইটো কৰিম। সেইটো আমি সিদ্ধান্ত ল'লোঁ। কালি পৰহি বা সেইটো বৰ্ডাৰৰ পাইলিংবিলাক আমি কৰিম। যেতিয়া কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি 10,434 square kilometre above, সেই গোটেইকেইটি মাটি যিমান পাৰোঁ আমি এইটো যিবিলাকৰ ইলিগেল ইনক্ৰ'চাৰ আছে তেওঁলোকৰ এভিকশ্যন কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। Nijang Karbi Anglong thengpi thengphang raikom saikhi atum ihum agari along pen kanghu athengpi kenep kangnangdunlo. Jakhong niphai 10 arni ajo porphai 2 apor malom Nijang Karbi Anglong along ihum thengpi kanghupon Tata Mobile agari along ke-ongdung athengpi kenepdunlong. Bangso athengpi kenepdunlong loke ajo apor Kheroni pen Jengkha anat keponbom apor ahut Kheroni Forest saikhi atum thekdunlongsi aphi aphi plungdunbomsi agari lapen thengpi nepdunlong cheklo. Sitame gari katerwar atum anke kekat-et ajok amonit abangke nepdunlongledetlo. Sitame alanglitum kenepdun chek agari registration number AS02 BC 8473 pusi pangthekponlonglo. Lapen bangso thengpi hithi ador along pulote 75,000 lapen kali pulo tangte 80,000 ador doji pusi Forest saikhi atum pen pherangke atum aphan birta nangpachinidun. News report, Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. ৰাতি আমি এইটো ছাৰ টিম পঠাইছিলে, দুইটা টিম পঠাইছিলে। তাৰ পাছত গাড়ী পলাই আছিলে জেংখা ছাইডৰ পৰা সেইখিনি। তে আমি খেদি আছে, খেদি থকা অৱস্থাত ইহঁতে জাষ্ট চেংবং বুলি নাম এটা আছিলে, তাত গাড়ীত এৰি পলাই গ'ল ড্ৰাইভাৰ। ড্ৰাইভাৰ আটক কৰিছে নেকি আপুনি? ড্ৰাইভাৰ চব পলাই গ'ল। ড্ৰাইভাৰ পলাই ড্ৰাইভাৰ পলাই গৈছে আৰু গাড়ীটো এৰি কিনি গুচি গ'ল। তাৰপিছত আমি ৰেঞ্জ অফিচত লৈ আহিছোঁ। ACA mate adui ahoi cheraikom asong atum pen executive amei kangnipon. Nijang Karbi Anglong Chinthong constituency keparlo Umlapher Pathu Aklam Auditorium Hall along pini niphai 11 arni ACA mate adui ahoi cheraikom asong pen Umlapher Auditorium Hall along executive meet amei ingnipon. Bangso amei along Joysing Tokbi pensi mei chepahemphupon. Lasonsi aluhi aman apeng pen Welcome Teron, Advisor Longsing Bey, Convener Rong Asar SGB lapen KSA klembangphu atum sitame chetongdun renti. Jasemet bangso executive meeting kepadopon nangkok lake non malom Assam Chief Minister kevangji ahut memorandum mate pinpur alo kipidunji aphan alam lapen pinpur alo kipidunji arni sit-in demonstration sitame dengponji pu laso aphan kopi kopuson pensi keklem kedamsi kemeji ma pusi lamthe chethanpon. News Desk Report, Karbi Anglong News. La non Assam government pen Meghalaya government angbong ahoi adoi alam, jasemet ke Block 1 Block 2 alam, give and take policy latum kedengpon. Bangso aputhak ningkang samse kachepaklangji pusi pini nelitum ACA mane ahoi cheraikom amei pen ladak Upper Chinthong, ladak Marling Kesar atum, Riso Nimso atum, Jalin atum pen nangkachingvai aphansi nelitum kevang. Bas bangso asong mantu si amahang petheklong nelitum? Bangso asong nelitum kedamtang chiklo ni amahang, aphrang amahang petheklo. Lahim phia alongsi. Alam abang lalo, Assam government atum anti tribal a conspiracy abudi kanglim kam klembom. Latum border alam ke-solve-ji pu pen Loan Block 2 ke bikhan pipo. Haladak thoi ke, thoi hala Khanapara malom pensi Loan Block 2 kelarji aphan abidi kanglim nelitum chinidunlo. Lapen non amat Karbi Anglong political asong pu atum punon, kaprek kaprek asong atum punon, mane entangklong alam kaningjedun abang avelang. Ahoi puthak chedondunde puthak la. Mane thirthip entangklong kaningjedun hai abang avedet. Si la Block 1, Block 2 ahoi alam ke akimi alam kali. Aphrang 1985 aningkan ta nelitum japponlo. Lasi non ahut abang sorkar atum bangso aphuthak asap keklem sik buchor apotsi ili kachekhang thiki aphan pusi nelitum Langhemphi along bang throksirkep sose a-leader atum, songja atum chetongsi nelitum bangso amahang theklo. Halabangso amahang thek arni pen nelitum kachesong amo bomlo. CEM pen kachingki Assam che Karbi Anglong a CEM pen aphan public clarification lamthek papangdak. Ye Block 1, Block 2 nelitum pipe pu lamthek papangdak, clarification nangji pu ne pen memorandum pu pen nanglo, along along meeting, rat amei chingrum dolo, Jirikinding along dolo, pen along along mei nangdobomlo. Pen Chief Minister aphan ta pinpor alu pilo, rong 63 arong asar atum aridak a-signature pangrumsi tarik 13 arni nelitum Chief Minister aphan Hamren ADC arideng pidamsi lolo. Tarik 14 arni abangke ha Shillong Pinewood Hotel along First Regional Committee along ta nelitum dunsi hadak nelitum alam chepele dunlo. Itum pulo, hadak mei along ta, hadak Pius Airika Minister sir dolo. Deputy, lapen Meghalaya Chief Minister, Deputy Chief Minister Sniawbhalang si mei solailo. Hadak itum pudun thiplo, lake itum kenangkroidunde. Karbi Anglong alongle Meghalaya kepi ta ave, pen itum Meghalaya alongle ta kelongji ta ave. Itum kipu abangke 1951 aningkan Survey of India pen kephlaktang boundary dolo, ahoi dolo. Bangso ahoi abangke Assam a-Governor, tarik 13 April achiklo 1951 aningkan pither-etlo, order do-etlo. Bangso aphuthaksi, labangso atengsi duthip nangpo. Border kachingki alam ta avelo. Hala 1951 ateng, kephlak atengsi pither nangpo. Laphan pulo status quo ante si do nangpo. Kachingki pen give and take ta avelo lake. Kachingki nangji alam si avelo. Pute itum kepudun thiplo. Lasi mo Chief Minister kevang itum pudun thipji. Ladak bang suri suri am chingrumsi nelitum abangke nangkroikre pu nelitum ke hadak keklangji. Lasi halabangso arni nelitum Chinthong ta bang ko-an armu dun thekji ma dun thekthe ma, bangso aphuthak chingvai jo kansi pini kevanglo. Chief Minister kodaksi vangji? Chief Minister Langhemphi si vangji pusi nelitum aphan birta long, nelitum birta longdun. Lapen atarik arni abangke pini penap amat hala administration atum ta nangpachini nela. Seta bang ko-ansi Chief Minister aphan nangtum chetongdunji ma chingkidunji ma pu alam nelitum aphan nanghanlo. Lapen hala Chief Minister program nelitum bang 1200 amni chetongdunsi nelitum peaceful protest pidunji nelitum. La ahoi Chiraikom asong pu nanglitum senglo, ante nanglitum lapu Block 1, Block 2 aphan chot ma, mate ha pu Ali non anta ke nelitum ke la Block 1, Block 2 aphan chot. Itum non mati thandak chot. Ke la Block 1, Block 2 labangso a give and take a policy aphan ke-oppose dun chot itum non mati. Labangso nanglitum la ahoi Chiraikom asong along pen member Block 2 lapen Block 1 atum pen bang ko-an dolo non? Non mane itum 92 dolo. Pu Jirikinding, Umkhermi, lapu Langhemphi, Ampenal, anta do-et ke do-et. Ke-ong si ong-elang he. Te non mar vangbomlo, pulo nang, tangka poisa kadure ajok, Butor kadure, apor kadure ajok Chinthong anta pini a-leader masa pini si birta chipibom le he. Ta nangkachetong anta pini si nangchetong longle. Bangso aphi amri ta dopo. Meiphu ke matlo laso along ke? Laso abang ke convener system si ko. Non ko meiphu hot. Ave. Convener abang ke Longsing Bey, abang ke Pohor Bey Dukai lo inut. Inut ke Seven Ingti, Jirikinding. Borsing, Roman. Oh, Borsing, inut ke ha Augustine Hanse, punon mata lang, aphrang border chairman lo. Neliphan abang ke Bidisar. Bidisar. Karbi Anglong lapen Hojai adui ahoi along kedo Langkaijan along kedo atum aphan ketharlipon asai kedengpon. Jakhong puni phai 11 arni Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pinkhatponsi Karbi Anglong ahoi Langkaijan along keche kebe aso atum kacherai thip adim along Karbi Anglong Forest Department, Revenue Department lapen District Administrative atum pen chelangpet pen Langkaijan along kedo keche kebe atum aphan tongsekot pen ketharli asai kedengpon. Bangso ketharlipon along penang an ahem ahum amokha JCB pen patongponlo. Ketharlipon thek asai kedengpon ke Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon atum aphan sitame choroponlo pusi cheroktok arat atum pen chethanpon. Sitame ketharlipon along arnisi nini klemchotchedet nangji, kadokave tharlipon-etsi keme pusi cheroktok arat atum pen ningjepon. Athe pini asonson Langkaijan along ketharlipon ke Karbi Anglong alongle ahoi adui binonglo pusi tharliponlo. Lasi ketharlipon ingtontedet nangji kali pulo tangte mo bang nangchikim thipbom tahai pusi cheroktok arat atum pen chethanpon. USF area বুলি কোৱা হয়। ইয়াত ইভিকশ্যন আজি চলিছে। গতিকে ইয়াত সৰ্বমুঠ মাটি কালি আছিলে 1500 বিঘা বুলি কোৱা হৈছিলে আৰু ঘৰটো প্ৰায় 165খন ঘৰ থকা বুলি কোৱা হৈছিলে। গতিকে আমি উচ্ছেদ অভিযান আমি আৰম্ভ কৰি আছিলোঁ। গতিকে এতিয়া আৰম্ভ চলি আছে। আবেলিকে হয়তো আপোনালোকে বিতংভাৱে ইয়াৰ ৰিজাল্টটো পোৱা যাব। আশা কৰোঁ আমি আজি দিনটোত শেষ কৰিব পাৰিম। আৰু আমাৰ কিছুমান ইনষ্ট্ৰাকশ্যন আছে, যেনে আমি ঘৰবিলাক ভাঙিম, উচ্ছেদ কৰিম আৰু যিবিলাক তেওঁলোকৰ খেতি পথাৰ, সেইখিনি আমি উচ্ছেদ কৰিম। কিন্তু তাৰ ভিতৰত আমি মছজিদ বা মন্দিৰ, সেইবিলাক আমি এতিয়ালৈকে আমি ভাঙাৰ কোনো তেনেকুৱা ধৰণৰ আমাৰ ইনষ্ট্ৰাকশ্যন অহা নাই। আমাৰ ইনষ্ট্ৰাকশ্যন আহিছিলে যে এইখিনি থাকক, তেওঁলোকে নিজে নিজে ভাঙি লৈ যাব। আৰু আমি ফৰেষ্ট্ৰিবিলাক আমি ৰাখিছোঁ আৰু কলগছবিলাক আমি ৰাখিছোঁ, যিবিলাক এইটো নেচাৰেলি হৈছিলে, সেইবিলাক আমাৰ ৱাইল্ড লাইফৰ কাৰণে সংৰক্ষণ কৰা হৈছে। সেইখিনি আমি অনিষ্ট নকৰোঁ। আমি কেছ ক্ৰপখিনি, বিশেষকৈ তেওঁলোকৰ যিটো খেতি বাতি, ইনক্ৰচাৰবিলাকে যিবিলাক খেতি বাতি কৰিছে, সেইবিলাকে আমি অনিষ্ট কৰিবলৈ আমি ওলাইছোঁ। আৰু এইখিনি আমি, আমাৰ JCB আছে, JCB আমি ব্যৱহাৰ কৰিছোঁ। গতিকে JCB-য়ে ঘৰ ভাঙিছে আৰু শস্যবিলাক নষ্ট কৰাত আমি লগাইছোঁ। সেইখিনি হৈ আছে আৰু মানুহবিলাক আমাক কোঅপাৰেশ্যন কৰিছে। মানুহবিলাক আমাৰ কোনো উগ্ৰ মূৰ্তি ভাৱ তেওঁলোকে দেখুওৱা নাই, আমাৰ কথা মানিছে। তেওঁলোকে নিজে নিজে ঘৰবিলাক ভাঙি টিং খুলি পেলাই লৈ গৈছে। গতিকে আশা কৰোঁ আমি সম্পূৰ্ণৰূপে আজি আমি উচ্ছেদ অভিযান সমাপ্ত কৰিব পাৰিম।